Ole company lian le amin thangma ma hi SHPL company ina zatui a hi zongin mainu a hi zongin van tampi tak nek thei don thei mate tuate tampi tak bol khia hi nupi naw pai te ading a hi zongin naw pangte ading a hi zongin pitek putek nungak tangwal te ading ina na tampi tak bol khia hi toima bangina hi a bol khiat te pen to man ma ina zuaka tua van hoi sat piang te akipan tua van hoi te pen ei zo mi te na ina zat kik son the na ding ina de sang na lian pi to khat ve hi panina ong pula kik ing bang danina ong gen nuam ka hiam chi le hi zatui hoi ma te a calcium nam te jong ina van tampi tang nei hi tua pen India kumpi ma mai jong athei pi ngiat company ai manina ei zo gam sunga nat le sat tho vai tho kang laka omi ma bangina hi zatui hoi te izat theina dingin khotuam panina a hi theile kho khat pan khat le ni bang peuma hi company a pa theile hang tua zatui te no na khwa chet panuna ong oda ding uchin wa tua pen na khwa wa mi zong mi gen thei zodeu te ina tua zatui am ato man ma te ai ke le zatui a hoi ma te tua te azat theina ding ina ong de sang ma ing toima bangina tua zatui te na khopi te ina azat theina dingin nang ma ina hi zatui te la a na ina ke ma azian tan sa khop ten towa to na zuak ki theina ding le nanga ding ina amet ma hi na nang bung khat na le le bung khat afrin nga ding china chet pha dim khat na le le chet pha dim khat ma akhong in nga ding nai manina nanga ding in jong tan sa ding to buai kul pek ma lo ai manin Malaysia pai na hi le in lama om na sangam te na khopi te na hilin ke ong ho hen la ken ama pen hi company SHPL company a akhong ina ke mai ina ID na bor sak ding heng sum pe khat jong be lo ding hi company a ong lut khitak te a ID number to ama ina van adi bang vai khak the hi apua a le sang ina met jatham tham la hi toimanina na khopi te na de sakama le na khopi na sang nagam na be na phungte na de sakama le ta hana kipanina mun tuam gam tuama a om zomi te na ki thei sang ne na ong za sakun hi company a ken ID ang pe thei ding heng chi tua thutom no khat ong tang ko pak hi ngei le lungthame